Croeso cynnas iawn I Lleisiau Lleol, sef podlediad prosiect llwyddon lleol. Ffion Medi Rees a mae'n bleser cael eich arwain chi drwy'r podlediad yma sy'n dathlu lleisiau lleol a llwyddiant lleol. Efo cefnogaeth gan raglan ARFOR ac wedi ysbrydoli gan brosiect llwyddon lleol. Da ni yma I ddangos bod cyfleoedd cyffroes a dyfodol bywiog yn aros amdana chi yma yng Ngorllewin Cymru. Rwan, yn ystod y gyfres, mi fydden ni'n cwrdd â phobl ysbrydoledig sy'n profi bod ffynnu yn bosib yn ein cymunedau cynhenid ni. O entrepreneuriaid I arloeswyr, mae gennym nhw gyd I stori I rannu a mae'n fraint cael bod yma i'w hadrodd nhw efo chi. Felly, steddwch yn ôl, gwrandewch a gadwch I ni ddarganfod be sydd yn bosib yma yn ARFOR sef yn siroedd Sir Gar, Ceredigion, Gwynedd a Môn. Rwan ta, yn y bennod yma, dyn ni yn mynd I ganolbwyntio ar faes sy'n agos iawn at galon llawer iawn ohonon ni, sef Magu Teulu yng Ngorllewin Cymru. A mae'n bleser cael croesawu y ddwy ohonoch chi yma ar y soffa hyn yma, Hughes a Ffion Medi Rees. Dych chi'n iawn? Yndan, diolch. Da iawn, croeso. Wel, mae'r ddwy ohonoch chi yn fama prysur tu hwnt sydd wedi cychwyn efo busnesau gwahanol yn eich bywydau chi. Felly, Ffion, dydath ni chdi bach o lle ti'n dod a dydath ni am y bach sgyn ti? Ie, so fi wedi dod yma heddiw o Landeilog yn Sir Gyfyrddin. Mae dy fi merch fach, Mae'r yn 17 mis erbyn hyn, a mae'n un brysur, ond joio pob eiliad, mae'n gret, mae'n wych. A'r busnes sy gyda fi wedyn ni yw Shed yr Ardd. Shed yr Ardd? Ie. Lle, be di'r busnes sydd ddoth y busnes gen ti? So, busnes flodau yw I o reidrwydd. Dechreuodd y busnes yng Nghovid yn 2020 yn creu torchau nadolig, a dal gwraidd y busnes yw creu torchau nadolig, ond ni wedi esblygu ychydig ers ni yn gwneud bouquets gwahanol, silamame, pasg a pethau fel ni. So, y bwriad yw darparu dilyniadau blodau yn defnyddio cynnyrch wedi tyfu o ardre ar y ffarm I creu dilyniadau blodau. Da. A dydy torch jyst ddim am dolyg. Mae torch I fyny ar ddrws ffrynt pawb drwy flwyddyn I gyd, ydy? Ers dechrau, mae torchau wedi mynd mor ffasiynol. Mae pobl yn cael torchau, fel ti'n gweud, yn y hydre, yn y haf, yn y pasg, mae'n gret. Mae pobl yn joio addurno. Fi'n credu bod yna ers Covid, achos pobl adre fwy, a yn cael cyfle I addurno drws ffrynt nhw, really. Sy'n gret I ni. Amazing. Gret, de. A Hanna, ti yn fam, wel, newydd sbon. Felly dyda bach dda ni am y bach sydd gen ti. Ie, so dwi ar gyfnod mamolaeth wedi cael hogyn bach, so Siôn Ellis yn 10 wsos oed. A dwi'n meddwl bod y cyfnod yma wedi fod yn, whirlwind, dwi'n meddwl, am y gora. Mae'r peth gorau sydd wedi digwydd, a mae wedi gwneud fi sylweddoli bod fi eisiau newid pethau. A wedyn dwi wedi sefydlu busnes amdani. So busnes ysgol natur fydd o ar gyfer y plant cyn ysgol. I jyst I ysbrydoli nhw I mynd allan yn natur a jyst I o ran iechyd y lles hefyd bod allan yr awr agored a mwynhau beth sgynnon ni ar yn stepan drws, really. Da, briliant. Achos dros y blynyddoedd, dwi'n meddwl bod fi'n iawn I ddeud bod chdi wedi gwisgo amryw o hetia gwahanol. Ti wedi cael llwyth o swyddi gwahanol dros y blynyddoedd? Do, so faes chwaraeon, dwi wedi gweithio ar Undeb Rygbi Cymru, dwi wedi gweithio yn y cyngor, fatha hyfforddai proffesiynol. So meisydd gwahanol, ar hyn o bryd yn darlithydd busnes yn Coleg Menai. A dwi'n trio cyfuno, dwi'n meddwl y gorau o bob dim o hynny lle, a bob dim dwi'n fwynhau a dod o fat ei gilydd roed o'i swydd ddelfrydol, really, sef y busnes amdani. Ond beth sy'n mor arbennig am y ddwy ohonoch chi wrth gwrs ydy bod chi'n gweithio yn eich cymunedau lleol chi. Felly, Ffion, wyt ti rioed I symud o ARFOR o gwbl? Na, wel, es I Prifysgol Aberystwyth sydd dal yn ARFOR, I ddweud y gwir. Ond dyna'r unig pryd fi wedi gadael plwyf Llanfynydd ble fi'n byw mewn ffordd. So fi'n ffodus mewn ffordd, fi wedi gallu gwneud hyn. Bod ges I fagu a eni ar ffarm Odro yng Nghapel Isac sydd yn plwyf Llanfynydd. A fi wedi cael partner fi hefyd o plwyf Llanfynydd, so sa I wedi symud yn bell am 4 milltir fi wedi symud I gyd ar hyd y nos I. Ond fi yn teimlo'n ffodus o fi wedi gallu gwneud hynny, achos
fi'n credu na beth sy'n siwto fi, a na beth sydd wedi gwneud fi'n fi mewn ffordd. Be amdano chdi, Hannah? Dwi'n best, dwi'n hogan o'n fillu'r sgwar, really. Dwi wedi symud o Caiathro i Bethel. Sydd ddim yn bell. Mae dyna rhyw 5 milltir? Os yna? Ie, dwi'n licio pob yn agos. Dwi'n berson reit gymunedol, so dwi allan yn helpu. Dwi'n licio bod o iaith Gymraeg hefyd yn lleol. Dwi wedi gwneud yn addysg i gyd, dwi'n meddwl, yn yr ardal wedi Prifysgol Bangor. Ond dwi wedi cael profiadau, dwi wedi gadael dipyn yn trafeilio dipyn pan o'n i fengach, cos o'n i'n cystadlu judo i Gymru a Prydain. So o'n i'n trafeilio dipyn, ond bob tro yn licio dod adra da. Ie. A mae'n bwysig, dydy, magu a cael plant a rhaid y profiadau yna nôl iddyn nhw hefyd am hynny, ie? Ie, yn sicr. Fi'n teimlo mor ffodus bod fi wedi cael y magwraeth sydd fi wedi cael, fo allan yng nghefn gwlad, fel ti'n gweud, yn iaith Gymraeg, a ges i gymaint o gyfleoedd yn berson ifanc. Fi dal yn berson ifanc, felly, ar hyd y blynydde. Ond fydden ni rili moyn rhoi hwnna nôl i Mari yn ferch felly, so fi'n teimlo'n ffodus fel ni mewn ffordd. A mae'r ddwy ohonoch chi wedi derbyn cefnogaeth busnes gan llwyddon lleol. Felly, sut mae'r cymorth yna di'ch helpu chi'ch dwy dros y blynyddoedd dwytha ta? Do, ni wedi bod ffodus iawn i gael cymorth trwy llwyddon lleol. Yn gyntaf yn ariannol, mae hwnna wedi bod yn hwb gret i ni fel busnes bach, unrhyw fath o gefnogaeth yn gret. Ond hefyd, mae wedi rhoi cyfle i ni i gwrdd a cymdeithasu gyda grŵp o pobl o'r un feddylfryd. Mae falle rhedeg busnes bach gallu fod yn unig iawn. Felly mae derbyn cyfleoedd fel hyn yn bwysig iawn, jyst i fynd allan a i siarad gyda pobl, a rhannu eich syniadau chi, a jyst cael tips a syniadau newydd mewn ffordd. Fi'n credu bod hwnna yw'r beth fi'n mynd fwyaf allan o llwyddon lleol. Fi'n credu bod fi wedi wir mwynhau e. A be amdano chdi, Hannah? Dwi'n teimlo hefyd, dwi'n rhaid yr hwb i fi i fynd amdani. Dim y pun. Excuse the pun. Ond o'n i angen, dwi'n meddwl, y cyfle yma i roi yr hwb na i fi fynd a cychwyn. Dwi wedi bod yn meddwl amdano fos blynyddoedd, so dwi'n rwan reit, dwi yn mynd yn neud o ddigwydd. A dwi'n meddwl bod yr amseriad gorau hefyd bod o wedi digwydd yr adeg yma. Ti'n iawn, achos ti'n credu mae bywyd weithiau, mor fysi, yn wedi pan mae plant, a ti'n feddwl, mae'n syniad, o na i fe to. A ti'n rhoi fe off. Rhywbeth fel hyn ddo, mae fe yn rhoi'r hwb i ti. A meddwl, mae'n rhoi bach o target i ti, ond mae'r rhai fi wneud rhywbeth. Ond bod yr rhaid y hwb i chi, sut ydych chi'n gallu balansio'r ddau beth? Dwi'n meddwl ti'n creu amser, os ti fe angerdd i wneud rhywbeth, dwi'n meddwl ti'n ffeindio'r amser i wneud o. Yn amlwg, mae Siôn yn mynd i ddod gyntaf a teulu yn reit bwysig, ond mae'r ffordd, y bywyd ti'n gallu rhoi iddyn nhw oherwydd bod chdi'n neud beth ti'n neud, ti'n mynd i ffeindio'r amser. A dwi'n meddwl, dwi'n reit ffodus, mae Siôn yn hogyn da hefyd, sy'n help. So dwi'n cael amser i wneud. So dwi jyst yn rhoi specific amser mewn wythnos ar gyfer datblygu'r busnes. A dwi'n sticio iddo fo, lle. Os yw'n mynd y calendar, dwi'n mynd digwydd. A mae'n siŵr na dyna ydy'r cyngor sy'ch chi'n ei reid, Ffion? Yn sicr, yn cytuno. A hefyd, achos bod fi wedi bod yn ffodus i chi aros yn ymwylltu'r sgwari, mae gyda fi teulu fi a teulu partneri, le mae'r cefnogaeth fyna i helpu gyda Mari pan bod yna gefnodau bysi yn y fusnes, neu fi rili moyn rhoi pen lawr a neud rhywbeth. So fi'n ffodus bod fi'n gallu gofyn i nhw gwarchod Mari'n cwpl o oriau, dwi ddim yn normod o draffaeth, a dwi ddim yn rhy bech, so mae hwnna'n fi'n credu, mae'n cymryd armi o bobl i godi merch fach, a mae ond yn 17 mis, a fi'n ffodus iawn bod fi gymaint o help rownd fi, ac ni ddim wneud ben yn hynna'n. Ond, fi'n credu ni jyst yn pobl bonkers sy'n mwyn i'r ddoi busnes a magu plant ar un pryd. Ond rydyn ni'n cael bod yn brysur, da. Cos dwi'n teimlo os ni'n gallu bod reit unig, bod ar gyfer mamolaeth, di pobl yn sylweddoli, mae'n newid byd o'n hollol. Mae gen ti rhywun yn dibynnol anna chdi drwy'r adeg. Mae'n gallu bod yn unig adra, so dwi'n meddwl, mae cadw'n brysur wneud stwff yn cadw fi'n feddyliol iach hefyd, dwi'n meddwl. Y cychwyn busnes, mae hwnna'n ei hun yn her enfawr. Felly, be ydy rhai o'r rhwystigaethau ydych chi wedi cael dros y siwrna? Yn enwedig i chdi, Ffion, achos chdi gychwyn dy fusnes di adeg Covid. Do, adeg Covid, a falle debyg i ti, y reswm nes i ddechrau fe, fi'n person sydd yn licio cadw'n fysi, fi wedi bod yn ffermwr ifanc, fi wedi cymryd pob un cyfle dros y blynydde, o'n i'n paco glan, o'n i'n neud bach o bopeth yn adre. Pan dath Covid, oedd yn real sioc i fi fod adre. A o'n i dal yn byw adre prynu, rieni fi a braw fi'n byw adre, oedd diwrnodau'n hir fi adre trwy'r amser. O'n i ddim yn gyfarwydd o fe, so es i ati jyst i potio'n neud rhywbeth wedyn ni yn y shed yn yr ardd. A so fel a ddechreuais i. Un busnes ni, yr her fwyaf yw'r tywydd. Mae'n job gael
planhigion a blodau tyfu trwy'r flwyddyn. A dyna yw prif nod yr cymorth ariannol ni'n gael trwy Lleol yw gobeithio gallu buddsoddi yn rhyw fath o siediau a polytunnels i gallu tyfu blodau trwy'r flwyddyn. So hwnna'r her fwyaf i ni yw'r tywydd. A tyd, ar fi'n cychwyn, neu newid cychwyn dy fusnes di, wyt ti Anna. Lle, tyd, oes na rei pethau sydd wedi bod yn chdi bach o sialens i chdi ar y daith, ti'n meddwl? Do, dwi'n berson sy'n licio pethau di digwydd ddoe. Na, come on, man! So, i slofi lawr a meddwl, a wneud cynllun busnes go iawn, trylwyr, a bod fi'n barod i fynd allan yna yn gyflawn, a dim rhithro, dwi'n meddwl, mae hynna'n her, gos dwi'n licio pethau wneud a gweld nhw, a maen nhw'n gorfod digwydd wwan. So, mae hynna wedi bod yn her. A hefyd, mae'n reit daunting, dydy, a thought o fatha, oh my god, ella bod yn mynd yn ôl i gwaith, so allan amser, dwi eisiau gwneud y busnes yma weithiau, ond wedyn, ti'n meddwl, waw, lle mae'r pres ariannol yn mynd i ddod. So, yn amlwg, Rydyn Lleol wedi cefnogi i fi allu trialu gobeithio yn y flwyddyn newydd, sesiynau cychwynnol. So, mae rhan o'r ymchwil fyddai'n gwneud yn gychwynnol i weld os oes angen y busnes. Fi'n credu mae ni Cymru Cymraeg weithiau ni'n eitha negyddol ar ni'n hynna'n, a ni ddim yn credu ni'n hynna'n. Ond wir i chi, mae yn ardal ARFOR, mae cefnogaeth o fewn y gymuned, bobl yn cefnogi chi, a moyn gweld busnesau bach yn ffynio a yn llwyddo. So fi'n credu, sy'n ni'n mynd nôl 4 mlynedd, byddwn ni fel creda fwy yn dy hunan a gael y hyder na, jyst mynd amdani, achos mae pobl yn dy gefnogi di. Ers ni ddechrau, ni'n gael ei ofyn awr, ni'n weithdau torcha, ni'n weithdau mewn clybiau haf dy'r plant y pethau. A fi'n credu bod y ffaith bod ni'n lleol a'n siarad Cymraeg, mae pobl yn fwy parod i gofyn i ni a mwy bodlon gofyn i ni a moyn roi'r cyfleoedd i ni. A fi'n credu cyn dechrau busnes bach, ni ddim yn ymwybodol o hynna. A tan bod ti ynddo fe, ti fel, oh waw, mae cymuned lyflu, ni mor ffodus yn ble ni'n byw. A tyd, pa rôl mae'r iaith yn cael yn hynny gyd ta? Tyd, yr holl gefnogaeth mae rhywun i gael. Tyd, sut mae'r iaith Gymraeg yn dod i mewn i hynny gyd? Ti'n teimlo? Dwi'n teimlo bod yn rhan o beth ni'n gwneud beth bynnag. Tyd, fel i fi, dydy ddim fod yn rhywbeth ychwanegol. Mae rhan o fusnes ni enw bod ni ddwythog, mae'n rhywbeth ddylsyn ni'n falchio yn a gwneud y gorau ond fo. Dwi'n meddwl bod chdi'n cael fwy o gefnogaeth lleol mewn i'r ysgolion, yn edrych i fi wan, os dwi'n mewn i'r ysgolion, mae yna polisïau mewn lle lle ti gorau bod yn ddwythog. So, mae gen i fi flaenoriaeth, rili, os dwi'n gallu gwneud bob dim allan o ddwythog yn gychwynnol, mae'n torri'r barrier na'n syth. Mae mam fi o Llanfair y Miallt, ni ardal fe, mae'r theulu hi o ardal yna, a ddi ddim yn gallu'r Cymraeg tan bod fi'n gael ei eni. A ti dysgu'r Cymraeg gyda fi mewn ffordd, os bod fi'n cael ei ddweud, a mae'n rigl yn y Gymraeg nawr, a fydde pobl ddim yn credu bod hi'n ailaeth Cymraeg. Ond fel, mae pobl fel a, chybod, mae pobl fel sy'n angen, fel fi'n edrych lan ar mam am bod i wedi gwneud yna, a fi'n credu nawr bod hi gyda fi yn helpu fi yn y busnes, mae'n jyst yn meddwl cymaint fwy. Byddech chi bethau meddwl bod rhywun ail iaith yn fam i fi, achos fi'n ffili siarad Saesneg. Mae'n partner i'n Saesneg hefyd, ynddi, so mae o wedi dysgu Cymraeg gan amlwg. Mae'n siarad Cymraeg efo'r plant. Ond tyd, mae yna fanteision unigryw iawn i fagu teulu a plant yn Gymraeg hefyd oes. Dwi'n siŵr bod hynny'n elfen pwysicach i chi'ch dwy rwan eich eithan fama newydd hefyd. Odi, fi wir yn meddwl bod gallu'r ddwy iaith yn ddwyieithog yn dyblu cyfleoedd nhw. I feddwl i fi, ers fi gadael prifysgol, pob swydd fi wedi gael o menter iaith i'r ffermwyr ifanc, i'r cyngor, i menter y busnes, mae pob un fi'n goffa siarad Cymraeg i gweithio pob un swydd. So fydden ni mewn ffordd ddim le i fi heddi heb iaith Cymraeg. So, chywod, os na fydden ni gallu'r Gymraeg, sa'n siŵr pwy fath o swyddi bydden ni wedi gael, a felly bydden ni wedi goffa symud o ARFOR, o ardal Sir Garda. So, fydden ni moyn neud yn siŵr bod Mari'n gael yr un cyfleon a gallu'r Gymraeg, bod hi'n gallu dewis pa trywydd mae hi eisiau mynd. Dwi'n cytuno. A fi na. Dyna gytun. Ond ta pa gyfleoedd ydych chi'n meddwl mae byw yma yn cynnig i blant a phobl ifanc rwan, ella i gymharu pam oedden ni'n fengach, achos dwi'n meddwl bod y dair yn rhaid tua yr un oed. Lle, ydych chi'n gweld gwahaniaeth o gwbl? Mae'n gymaint o gyfleoedd dwi'n teimlo, trwy'n yn ardal lle dyn ni. Rhwng yr urdd, mae gen ti ffermwyr ifanc, mae gen ti clybiau ieuenctid, so maen nhw wedi ffynnu'n fatha pop-ups, do. Dwi'n teimlo fatha mae'n gymaint o gyfleoedd, ella dyn nhw'n cymryd manteision yn nhw, ella bod nhw'n ormod, bod nhw'n methu dewis, weithiau. Ond dos am esgus bod na ddim cyfleoedd, cos mae'n amlwg ma na. A ti'n gweld o'r holl fusnesau bach ma, mae'n briliant. Tod fatha cymuned o fusnesau
yn cychwyn a ynddi, nes i ddod yn rhan o'r llwyddon lleol, dwi'n meddwl nes i dod yr rhwydwaith menywod Cymru ar Facebook da. Waw, mae'n jyst gweld yr pobl sydd ar hwnna yn wych. So mae'n ysbrydoli chdi fyd fatha, waw, oce, mae yna jans. Ond tod i chi'ch dwy fel mama newydd, oes yna unrhyw gyfleusterau neu gwasanaethau neu fentra lleol sydd wedi bod yn arbennig o werthfawr i chi fel teulu, ti'n meddwl? Pan mae'n i'r gyfnod mamolaeth, fe gyd i nes ti grybwyll yn yma'n gynharach, mae chi bod yn gyfnod mor unig, yn wedi pan mae'r babi'n ifanc, eich bod cysgu a bwydo maen nhw'n neud trwy'r dydd. So nes i fynd i lot o pethau fel y Cymraeg i blant, mae hwnna wedi ariannu'r llywodraeth a dosbarthiadau ddim oedd tyluno babi a yoga. O reidrwydd, o'n i ddim mynd yna achos y yoga, o'n i'n mynd yna achos oedd e'n gyfle i gwrdd â mamau arall yn yr ardal sy'n gallu'r Gymraeg. A y cylchoedd ti a fi, a menter iaith, menter dynefwr yn achos fi, neu lot o gweithgareddau a pethau achlysurau wahanol y flwyddyn. So mae pethau fel yna wedi helpu fi lot trwy cyfnod mamolaeth fi. Does am fatha llawlyfr pan ti'n ar gyfnod mamolaeth a beth ti'n fod i wneud a sy'n gweithio, ti'n gorau ffeindio dy ffordd dy hun a dwi'n teimlo, mae'n mynd i'r grwpiau siarad efo mama eraill wedi bod yn help. I'r pwynt nes i sylweddoli bod na ddim cylch tu fi na'r ardal lleol yn bethol lle dwi'n byw, so dwi'n wedi gychwyn ar ôl dolyg i wneud siŵr bod o'n cario mlaen, cos dwi'n meddwl bod o'n hollol bwysig bod o ar gael i bawb yn yr ardal lle. Mae gen i gymaint o barch tuag at y ddwy ohona chi, yn fama newydd a yn cychwyn ac yn rhedag busnes. Oes yna unrhyw gyngor sa chi'n ei reid? Dwch chi'n nabod y gymuned leol, ia. Ella meddwl lle ti isio mynd, a sut fath, os ti'n meddwl dechrau busnes, sut fath o busnes fydd o. Ond, gosh, mae'n ddigon o gefnogaeth yna cysyllta efo llwyddon lleol a cer amdani, swn i ddweud. Be amdanoch chdi? Fydden ni, pidwch byth bod ofan marchnatach yna, fel ti'n gwybod, mae gefnogaeth yna. A os chi yn symud i ardal newydd, ewch ti fas o drws, ewch chwilio beth sy'n mlaen yn y gymuned, achos bydd wastad croeso i chi yna. Bydde fe'n digon rhwydd i cael chi yna yn y tŷ a ddim yn allan y cymdeithasu, ond ewch allan a mwynhewch yr ardal. Wel, diolch fawr iawn i chi'ch dwy am eich cwmni chi ar y soffa. Os na wrandawyr adra sy'n isio dod mewn cyswllt efo chi'ch dwy a gweld be mae'r ddwy na chi'n neud, sy'n ma'n bosib wneud hynny? Fi ar Facebook a Instagram, siarad yr ardd, felly ewch draw i ddilyn ni, byddai'n ddiolchgar iawn. A fe amdanoch chdi, Hannah? Dwi Hannah Medi 1990 ar Instagram. Blwyddyn yn hyn a fi, ti lli, 1991, dwi. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch dwy am fod yn westion arbennig heddiw yma. Mae wirioneddol wedi bod yn ysbrydoledig siarad efo'r ddwy na chi a gweld faint ydych chi'n ffynnu yn eich ardaloedd chi a chitha yn fama newydd. Mae'n mor braf i weld. Am fwy o fanylion am llwyddon lleol, cerwch draw i'r wefan llwyddon lleol 2050.cymru. Gobeithio bod y sgwrs heddiw yma wedi dangos pa mor llawn potensial ydy ardal ARFOR. Nid yn unig fel lle gwych i deuluoedd, ond hefyd fel lle i wireddu breuddwydion busnes. Os da chi wedi mwynhau'r bennod yma, cofiwch dan ysgrifio, rhannu'r podlediad a deud wrth eich ffrindiau chi. Diolch eto am wrando a chofiwch, mae cyfleoedd cyffroes yn agosach nac y byddach chi'n ei feddwl. Welai chi yn fuan am bennod arall o Lleisiau'n Lleol.